Xa kungena thina inkundla yahlokoma, abantwana bayeka ukuchoma. Ngoba kaloku siyabadalela ngesitayile esimnandi esingenako ukuchoma. Ngesitayile esimnandi esibhaya bonke labantwana thina siyabagcwala. Xa siphuma la enkundleni wena nalowa sobabini thina sonvala. Xa kungena thina inkundla yahlokoma, abantwana bayeka ukuchoma. Ngoba kaloku siyabadalela ngesitayile esimnandi esingenako ukuchoma. Ngesitayile esimnandi esibhaya bonke labantwana thina siyabagcwala. Xa siphuma la enkundleni wena nalowa sobabini thina sonvala. Uthando lona yinto egcwele imfano yomdali ophilayo. Imfuneka ke kuye wonke lowo ajonge ubomi obuhle, nakulowo ajonge ukonwaba, kuba zonke iinkundla ziyahlokoma. Isizathu soko sinye, unobangela ukwamnye, kukuthanda i-Ansoli phisa mhlobo ngako konke ubutyebi budlulise. Nto inye endiyicelayo, yiphe kuphela uvuyo, undenze ndixabiseke, ndenze imincili kwabanye. Ansoli ethandwe ngabantu abakhulu, eyenza izinto ezinkulu, ukanti ikhuliswe luthando. Xa kungena thina inkundla iyahlokoma, abantwana bayeka ukuchoma. Ngoba kaloku siyabadalela ngesitayile esimnandi esingenako ukuchoma. Ngesitayile esimnandi esibhaya bonke labantwana thina siyabagcwala. Xa siphuma enkundleni wena nalowa sobabini thina sonvala. Vulani sekela nizobona amantwana amabini azorokha. Pompa pompa speaker, thina siyahip-hopa. Musani ukuthi siyaxoka thina xa sithi san siyakhonya. Ngozani nizobona abantwana masana thina xa besiqoma. Ngesitayile esimnandi esingenako ukuchoma, aba siyabathoba bayaphola siyabaduduza. Wena ke so goduka, mka xa ungenaso isitayile mtshana wami hambophuza, ngoba uzoluza. Ndiyakhuza ungazi ngokufuza, abantu bayasibuza ukuthi kutheni ngathi siyathusa. Siyathusa kanti siyabanunusa. Thina asinangxaki ngokuthandwa nguwe, nto sizoyenza ngomsebenzi omhle nenkuthazo kwabo balilayo. Thina sinjengomkhumbi othabatha inkunkuma engasanakwanga, asizisoli kwinto esiyenzayo. Yonke indawo abantu banovuyo, ngoba uSoli noSikanye bakhona benza izinto ezimnandi. Kuluvuyo kuye wonke ubani, sisebenza ndawonye sinjongonye, siyimbumba yamanyama. Bafethu ndicela ukubona izandla phezulu, mantombazana ndicela ukushiya inamba, ongayivanga uzondibina ndiphume abesele eyifumana. Siyaniloba, wozani uzobona njalo thina siyadoba. Namhlanje siyalontsha, onomona uzomuva ethi siyabhora. Ngesingenako ukuchoma, isitayile uninzi luthi siyaroka. Naku siyawabona, nawo ama-MC athi azokhonya. Thina siyawa-ignora, kodwa siyazi uba asinako ukuthoba. Suthi ndiyaflopha, xa ndishaya isitayile sami kuyagcoba. Nina niyandigcona, futhi kunjalo njena niyaniphoxa. Hayi niyanibhora, ngoba kaloku nithi mna ndiyaboza. Fokofo ndiyaroka, cela uphakamise izandla ndiyaroka. Fokofo man ndiyaroka. Xa kungena thina inkundla iyahlokoma, abantwana bayeka ukuchoma. Ngoba kaloku siyabadlalela ngesitayile esimnandi esingenako ukuchoma. Ngesitayile esimnandi sibhaya bonke labantwana thina siyabagcwala. Xa siphuma la enkundleni wena naloya sobabini thina sonvala. Xa kungena thina inkundla iyahlokoma, abantwana bayeka ukuchoma. Ngoba kaloku siyabadalela ngesitayile esimnandi esingenako ukuchoma. Ngesitayile esimnandi sibhaya bonke labantwana thina siyabagcwala. Xa siphuma enkundleni wena naloya sobabini thina sonvala. Cashflow Records Production.